Ko hangahi mea eni me NIP ke tokoni koe ke nofo mo uilelei. Mau, ta'alu. Ko ho'okai ai me akai ok mo uilelei, e tokonia ki hono tauhi hosino moho atamai ke mo uilelei. Whiri ai me akai me ngahi kulupu e nima o e whaahinga o e mea tokoni i he aho kotoa pe. Whakahokohoko o whakatatau ki honau mahu inga, vesi tapolo. Fuluti, me akai whakatupu sino hange koe siuliolo mo e ngahi me akai o ku maalunga ai e whaipā. Kakano i manu, hika, fua i mua, tofu, nati, mo ngai kalasi kehe o te ngai akau. Hu akau, siisi, i o keti, mo ngai me akai o nau whaahinga tatau. Ko e hae inu mo uilelei taha, ke inu i he aho. Ko e vai o lelei taha. Ko e vai me he paipa i Australia o ku maataha pia lelei foki ki he inu. O whapena e te koni ai meani, ki hato e ngahe whakamatala whekawaki mo i mo uilelei i ho lea whakapunua me he kau ngaue ai NIP i ho ngaue aki ai kiwa kouti i lunga.